Mane mane mane, mane mane pesa, oh. Mane mane mane, mane mane pesa, oh. Hiyo ni pesa, tena ndiyo sabuni ya roho. Hiyo ni pesa, tena ndiyo sabuni ya roho. Haupendwi wewe kwa sababu hauna cheda wewe. Haupendwi wewe kwa sababu hauna pesa, oh. Kila mtu duniani anaishi kwa sababu ya pesa. Kila mtu duniani anaishi kwa sababu ya pesa. Wewe mane mane mane, mane mane pesa. Mane mane mane, mane mane pesa. Hata Biblia kuna wale waliopenda pesa. Huyo Yuda alipenda pesa. Alimsaliti Yesu kwa sababu ya hiyo pesa. Alikuwa muweka hazina, hazina ndiyo pesa. Mane mane mane, mane mane pesa. Oh, mane mane mane, mane mane pesa. Tunataka pesa. Oh, tunataka pesa. Waswahili tunasema wewe tunataka pesa, na vijana wanasema sisi tunataka cheda. Wewe twende nalo, twende nalo. Hauwezi kufanya kitu bila hiyo pesa. Ukisema hautaki pesa, niambie wataka nini? Ukisema hautaki pesa, niambie wataka nini? Hata wale kina dada wanataka mtu mwenye pesa. Hata wale dada wanataka mtu mwenye pesa. Heshima yako itajengeka kwa sababu ya hiyo pesa. Utaitwa majina mazuri kwa sababu ya hiyo pesa. Ulikuwa una pesa unaitwa Kevin, na sasa uko nazo unaitwa Kevo. Wewe ulikuwa hauna pesa unaitwa Kevin, na sasa uko nayo wewe wanakuita Kevo. Wewe ndiye Kevo, pesa nyingi uko nayo mifukoni. Kevin hauna kitu, kanguo kameraruka, watu wanakudharau kila mali unayopita. Niaje bwana? Ndio Wycliffe Mwambio, si ndio? Ama sio?